Hi, my confirm people. The love between Chivido, hey, hey, the love between Chioma and Davido just dey wax stronger each and every day. Hey, hey, hey. Up Chivido, this ship is really, really sailing. E dey sail, no be small. My correct Gistilicious Genge, the one wey be say dey reign, wey be say dey fly up and down the internet, the social media. Na Chioma and Davido, their picture or their video, yes, their video wey be say Chioma tattoo Davido for her fingernail, and Davido in turn also tattoo Chioma name on his fingernail. My correct people, isn't God wonderful? Hey, this one dey sweet my belle, e dey totori me. No be small, because e good make we dey happy. Yes, we should rejoice with people wey dey rejoice. If people dey celebrate, e good make we dey celebrate with them. If people are in love, e good make we support them. These two couples, they are truly in love. As in Chioma and Davido, they are truly, truly in love with themselves. Yes, because some people, yes, I dey talk say dem truly dey in love. This one wey dem don show, wey dem don do now by tattooing their names on each of their fingernails, guys, e really tell us say these people are inseparable. Yes, I hope say that my grammar correct. Nothing fit separate Chioma and Davido. And some people, yes, make I bring this one into this matter. Those wey be say dey talk say Davido marry Chioma out of pity, sake of say their pikin kpai. So in order for him to make Chioma happy, make her come outside from the situation quickly. Una don see, shey una don see with una eyes say this love still dey grow, dey grow stronger and stronger. And those wey be say their mind be say very soon their person, their fan go enter inside, or Davido go dey play outside, you understand? Go keep wife wey be Chioma inside house, come go outside, come go dey do some kind things. Na lie o, because the way we take dey see these two lovers, these two love birds, their love really strong well well. And make I ask una, my Gistilicious Genge, how many husband and wife una don see wey be say go marry, as in new couples wey go marry, come tattoo each other name for their fingernail? Wetin we dey see mostly na after, when two people wan marry, na ring dem go carry as a sign of, you understand? The husband go put im own ring for the wife hand, the wife go put im own ring. I know say some people fit, e fit be say no be dem Davido start this trend o, but e dey hard, is rare, e no be wetin be say dey common for husband and wife. Na ring na im we know say dey common. So this one na everlasting assurance. And una know say tattoo, once you don put am, you don put am be that. Once you don write am, you don write am be that. So this one na everlasting assurance. Everlasting assurance. I talk am again for those wey dey talk say na endurance. Chioma kuku too dey hide hide. She too dey hide, cover cover up. She no go come for social media, even if Davido dey do am bad thing. When dem don see say this their wife, Hidi, abi wetin be her name, Shina Rambo wife, when she come outside come dey talk say the family dem no be wetin dem dey show the general public say dem be, no be dem be inside. Some come dey comment, so many comments go on for the social media. People dey talk say, "Chioma, who know the one wey im dey face? This one be say she rush go inside marriage. Marriage wey be say you suppose to take your time to calculate very well before you rush, before you enter inside. But this one, pikin just kpai." Next wey be say dem hear na say the both of them don marry. Hope say she open eye enter, nothing wey be say people no talk, nothing dem no use dem mouth to talk. Some even talk say Chioma go dey marry person wey be say cheat on her. when after she born pikin for the guy, the guy still open eye go give another woman belle. Una come dey call this thing love? This marriage wey she enter, dem just dey cry o. Na im dey call crying more than the bereaved. Person wey be say another person get headache, another person na im dey drink Panadol on top the headache. Well, at least this one be say dem do now. This tattooing of each other name for their hand. Hey, e don show say this person is mine forever and nothing, nothing can take him or her away from me. A big congratulations. Yes, so a very, very big congratulations to our one and only Obio, Mr. and Mrs. David Adeleke. And this video wey be say dem put for the social media, the thing totori so many of their fans belle well, no be small. E totori dem sotey plenty people just dey comment. All their fans dey comment here and there say, "Man, what kind of love is this? Which kind love be this o? These people, this love is made." Na love wey be say nobody fit scatter am, nobody fit come in between this love. As dem dey think say the thing go yakata, na im the thing just dey grow stronger and stronger. I just hope say those people, yes, because e still get some people wey be say Chioma matter, e dey turn their belle. E no dey sweet dem at all, at all. I hope say that, as in from now on, or by this act wey be say Davido and Chioma do, dem go truly, this one go show dem say these two people love themselves very much. They cannot come between them. Nothing can come between them. And make dem change their mind. Yes, make this act wey be say these two lovers do, maybe e go fit change their mind o. And also those wey be say dey hope say their favourite e go still enter by fire by force. Anyhow o, when the house don dey hot, this one wey dey inside come outside, their favourite go enter. I hope say una go wake up from that una dream wey be say una dey dream. Okay o, once again, congratulations to our one and only Mr. and Mrs. Adeleke. My correct people, abeg, before I go end this video, if you know say you come across this channel and you have not subscribed, please kindly click on the subscription button and support your girl. No forget to hit on the notification icon, so each time wey be say I post new gist, na you go first get the alert. To my returning subscribers, I dey hail una o. God bless una so much. Okay, my gistilicious genge, we go see for my next video. Thanks for watching. Bye.